When you're learning a language, you're constantly coming across new words, and you're constantly forgetting them. The good news is you can just save them to your extended brain, the word bank, and you'll see just how to do it today. But first, if you don't yet have access to our language learning system, sign up for a free lifetime account right now. Just click the link in the description to get your free lifetime account. What is the word bank? If you're learning with our system, word bank is kind of like your extended brain. It's where you can save words and phrases that you come across in our lessons with a click. All the words will be here in one spot for you to review later. So you're not just coming across new words and immediately forgetting them after. Because let's be honest, you will forget them if you never see them again, right? So you'll find the word bank in the vocabulary drop-down menu on the site. If you're using the app, it's right there on the dashboard. By the way, if you're not learning with our system, you should still consider getting something similar, where you can save new words for review later. How to save words and phrases to the word bank. So, here's how you can save words to your word bank. If you're taking a lesson, just head to the vocabulary section. Find the words you want to save and click Add to Word Bank. If you're on the core word lists or the free vocabulary lists, it's just as simple. Select the words, then click Add Selected Words and choose Word Bank. Anytime you come across a new word or one you want to remember, save it. Later, you can review it in the word bank. Listen to the audio pronunciation, check the translation, and even see related lessons where the word appears. And here's a handy feature. You can organize your entries with labels like adjectives, verbs, or phrases to keep everything neat and easy to find. Now, saving is only one step in the process. If you want to improve your language, you'll still need to master these words, which I'll talk about next. Easy ways to review vocabulary with the word bank. Sometimes a quick glance is all it takes to jog your memory. You can easily check the meaning of a word or listen to its audio pronunciation right in the word bank. If you're looking to really master those words, you can click Sync to Flashcard Deck. This creates a flashcard deck with your word bank entries, ready for study. If you want to create your own printable worksheets, just click Printer-Friendly Version and print out your word bank. And if you need a digital copy, you can export your word bank as a PDF, CSV, or even XML file. So if you want to learn the language and get access to these learning tools and our learning system, sign up for a free lifetime account right now. Just click the link in the description to get your free lifetime account. Hi everyone! In this lesson, you'll practice your listening skills with one classic story told in two surprising ways. Listen carefully and tell us which version you prefer. Let's begin. หนูบ้านนากับหนูเมือง 2.0 สลับชีวิต หนูนากำลังขายแอปเปิลที่ข้างถนน เช้าวันนั้นเงียบสงบ ท้องฟ้าสีคราม มีเสียงนกร้อง และกลิ่นสดชื่นของหญ้า คนแปลกหน้าคนหนึ่ง แวะมาที่แผงขายของ เธอสวมแจ็คเก็ตสีสันสดใส แว่นกันแดด และถือแก้วกระดาษทรงสูง แม่ของหนูนากระซิบกระซาบ กาแฟเมือง หนูนามองแก้วใบนั้น เธอพูดเบาๆ บางครั้งฉันก็คิดถึงเมืองเหมือนกันนะ คนแปลกหน้ายิ้ม ฉันอาศัยอยู่ในเมือง แต่ฉันมาที่นี่เพื่อมาหาความสงบ ถ้าเราเปิดใจและปรับตัว เราก็สามารถมีสิ่งที่ดีที่สุดจากทั้งสองโลกได้นะ เย็นวันนั้น หนูนาโทรศัพท์ไปหาหนูเมือง เธอเคยคิดถึงชนบทบ้างไหม หนูเมืองตอบ เคยสิ เราลองมาแบ่งปันสิ่งที่ดีที่สุดของโลกทั้งสองกันไหมล่ะ พวกเขาจึงวางแผนสลับที่อยู่กันเดือนละครั้ง หนูเมืองจะได้นอนดูดาว หนูนาจะได้เดินเล่นใต้แสงไฟนีออน พวกเขายังคงผูกพันกับร่างเหง้าของตน ในขณะที่แตกกิ่งก้านสาขาออกไป ด้วยการแบ่งปันสิ่งที่พวกเขามีทำให้พวกเขามีชีวิตที่สมบูรณ์ขึ้น Now, here's a different take on the same story. Listen closely to see how it changes.
หนูนากับหนูเมือง 2.0 การหลบหนีที่ตามติด หนูเมืองต้องการพักผ่อน เขาเก็บกระเป๋า แล้วขึ้นรถไฟไปเยี่ยมลูกพี่ลูกน้องที่อยู่ในชนบท เขาพูด อากาศสดชื่น ค่ำคืนเงียบสงบ นี่แหละชีวิต ตอนแรกเขาก็ผ่อนคลายดี เขาดื่มชา ดูนก เก็บแอปเปิ้ล แต่แล้วเขาก็คิดถึงกาแฟเอสเปรสโซ่ของเขา เขาเลยเปิดคาเฟ่ขึ้นมา ต่อมาเขาคิดถึงเตียงนอนของเขา เขาเลยสร้างโรงแรมหรูพร้อมสระว่ายน้ำใหญ่ แล้วเขาก็คิดถึงบริการส่งของ เขาจึงสร้างบริการส่งของด้วยโดรน เขาคิดถึงถนนลาดยาง เขาจึงลาดยางถนน ไม่นานนักท่องเที่ยวก็ทยอยกันมา ตามด้วยช่างภาพ แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ ทุ่งหญ้ากลายเป็นบ้านพักเชิงนิเวศ แผงขายแอปเปิ้ลกลายเป็นศูนย์สุขภาพ หนูนาเฝ้ามองดูเหตุการณ์มาตลอด เช้าวันหนึ่ง หนูเมืองพูดขึ้นว่า นี่ฉันคิดไปเองหรือเปล่า ว่าเมื่อก่อนแถวนี้เคยเงียบสงบกว่านี้ หนูนาไม่ได้ตอบอะไร เขาเพียงแค่มองดูถนนที่กำลังถูกลาดยางตัดผ่านทุ่งหญ้าไป Great listening! Which version did you prefer and why? Share your thoughts in the comments below. Access your free language gifts right now before they expire. First up, 30 antonyms you must know. Want to double your vocabulary? Learn how to say young and old, hot and cold, and much more. You'll pick up over 30 words with this vocab bonus. Second, Travel Like a Boss PDF cheat sheet. If you're learning the language but don't know these basic travel phrases inside, what have you been doing? Download this bonus cheat sheet right now to fix that. Third, 20 small talk phrases that make you sound fluent. Chatting with native speakers would be easy if you bothered to learn these useful phrases. So access this 1-minute small talk phrases lesson now. Fourth, 10 phrases to amaze native speakers. This lesson teaches you even more phrases that make you sound fluent and will impress native speakers. What are they? You'll find out inside. And last but not least, tired of apps that only teach you random words? Want an app that teaches you the language through everyday conversations? With innovative language learning, you're exposed to real conversations between real native speakers, and then get everything slowed down and explained so you can learn the language fast. Download it for free on Android, iPhone, and iPad. To get your free gifts of the month, click the link in the description below. And download them now, before they expire. Great work! Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.